Molweni, nithetha noMafungwashe. Namhlanje ndizawuzichaza igama lam nefani yam ye-ID. NdinguNonzondelelo Madala. UNonzondelelo Madala umama wakhe ikhaya lakhe liseBika elokishini. Singabantwana noodadewethu ebeye balishiya ikhaya likamama ngokuye sihamba kuba singabantu abakhulele kulotata, sahamba sayohlala kulotata eDutywa. Kwenzekile okwenzekileyo kusapho lwakulomama wam eBika. U-cousin brother wethu wenza yonke into ebeyenza, ethengisa ifenitsha, ethengisa nemigubasi, kwaphela yonke into yakulomama akwaphinda kwabakho kwanto. Uqhekeze imigubasi, uqhekeze yonke into. Kuyo yonke loo nto leyo uthe usweleka kwakhe sakwaxakwa uba ngubani ozoyohlala kulomama, e-28 eBika elokishini. Kuthe kusoxakwa uba ngubani ozoyohlala khona ze sikwazi uba sidibaniselane silungise ikhaya likamama wam okanye loomama bethu, kwacelwa uba makubekho oyohlala because kustowuthi eBika, makubekho ozokwazi uyohlala. Udadewethu ebezihlalela kamnandi ezirentela eMsobomvu eMsini, eziphangalela engahluphi mntu. Kodwa ukwazile uncama i-freedom yakhe wahamba wayogcina ikhaya likamama eBika. Kunamhlanje nje ebemane endifowunela ndiseseDutywa ndingekazi uzohlala eGcuwa, endifowunela egezelwa yinzalelwane ngabantwana baseBika. Sonke likhaya lethu iBika, akho mntu unelungelo logezela omnye eBika. Hlukanani noNasiphina, mankazana aseBika. Ndiyanicela, hlukanani noNasiphina. Ngapha koko nizawudilishana nezihlwele zenu zethu, hlukanani nodadewethu. Umntana sekhaya makangalili everyday ekhwela iteksi, everyday esehlika ufowuna andifowunela andixelela uba ugezelwa ngamantombi aseBika axakwe bubomi babo. Hlukanani noNasiphina madala mantombi yaseBika. Ingenwe igenwe nangamadoda, amadoda iithawutha zaseBika mazohlukane noodadewethu iithawutha zaseBika. Uba umntu uxakiwe uba umntu ongubhuti befanuba uthini na, makakhale uNonzonelelo Madala ndizamxelela mna. Hlukanani noNasiphina madala bantu baseBika. Hlukanani noNasiphina bantu basedala baseBika, hlukanani noNasiphina madala eteksini. Akayonto yohlekisa kuni.